Kardom Karbi Anglong, ison alam ilitum chethan pon chomchom sinang. Konthachong, nanglitum kadokave tame theklongpo, ilitum aning aphan. La tovar kachelap chot anta, ilitum akhei aphan nangpinrem, dei. Laso alam la asap asap chethan pon nang, la chot kali kaprek kaprek tame dak chethan pon nang, lasi choningri lo, kadokave tame neli video kevan longle tame ajak dinglo, lasi neli un-an abangke sansoni Karbi Anglong alam te tame itum chethan pon bomlo nang. Lahenlo kedamtang ahut penta lason ilitum along dodo lapen aphrang ke do sitame monit atum itum akhei chechak lun didi. Apotsi non adihu sitame lasonlo, kopi pusi nangtum nangpu pen ebang banglo, di dak mondir do, itum mondir ingthir-o, nangting isu asuti do pu lason nangpu. Laso alam ke alangtum chini-etlo pulo tangte, ili kipu ye bang hedi. Alanglitum, itum along ke, jongsi ahok ahak suat tu alangtum nangchinilo, te amondir pisi dam nangji pinang la. Number one bang lahenlo itum. Alanglitum mondir nangkim kedan nangpu, lapen Karbi Anglong adang thebi lahai mondir avedet nangpu. Jongsi itum akhei along suat do pote. Alangtum konat ma suak ave adet chikim nangmo. Suak kedo alongri along kopisi kevang nang la. Lake alanglitum si suak along nangchinimlo pulo nang late. Lasi itum konat aphan, konat pensi itum aphan suak do pu nangkipu-ilo. Lapen itum suak dovek ma, lahai ta chethan nang. Ilitum kosonsi monit atum suak do pu pulo dei. Ante Arnam kardom atum ahok ahak suak veveklo ma? Hanuman lapen alangtum mondir aron kekroi atum. Neli kipuji alanglitum sitame suak pu ahormu ke lake dovek. Pi apotlo ma pulo tangte alanglitum avi kedo ahormu si choche chot tahai. Example, seta alanglitum sitame avi do. Kalima kalang. Alangli methang abang along mata avi do. Akaprek ahormu chochedet pusitame alangli methang abang along ta avi do. Amethang apower lo ta isi do. Alangtum jong healing thir pule chipu sitame. Lasi lahai ke monit atum kachelang plot mate kachelang rop angthek si nangkeklang lake. Mane ne lason le pusitame latum aphan ke, latum ke jat an avi ai he, lapen jat an kethang ne thek pu akamatha pensi latum kaningje. Kosonsi monit an angbong ke asuak avedet pu mati dei. Athema emethang avi pensi lake isi suak. Ante monit atum ke itum den lason avi do kali. Kaprek kaprek akhei atum anta monit atum abang ke avi do lapen ok chodet pu alam si itum aphan nangpulo dei. Lasi alanglitum sitame kereng akason an ke kepathi do. Mondir kardom atum sita. Athe alanglitum konat ne yuksak bop komat ne amiso saklam erang si thekthelo ke lahai ke apap suak dolo lom ta. Lasi lahai ke itum aphan suak pu amen pen adi itum akhei aphan nanglang rop pensi nangpuchot. Sitame non abang ke ning thelo, Karbi Anglong arlo non ke nahok le lapuson. Bang akhei pen nangkelang plot lapen nangkelang rop alam nangjongjong aphan, itum aphan jongjong nangpulo pote non ason songjapo songjapi atum aphan peder dipin pen khobor pipi pen alanglitum aphan akeng pachardom krup krup an an adia pachohang nangji. Lalo pulo tangte ilitum akhei aphan thekser reser lapen thekbomlo latum akhei pu itum aphan non sitame nangchinibom. La-an society itum akhei ajakong pathe nanglang, laso pirthe along ilitum paphrang nanglang. Alangtum aphrang phrang ke ilitum aphan pini pina nangpuder ta ili kedo joi titi. Laso apotsi lugo nangtilko. Seta non kethurmi a-ove lapen itum pen aphrang chet asongjapo atum paphrangpik anta kali, la non ove kimi jasemet langdam pote ningkan 30, 35 ason asongjapo asongjapi atum, alanglitum talent dopik lapen alanglitum pirthe aron alam chinidun pame pame. Lasi la 30 to 35 years asongjapo songjapi atum an aphan non keja ponbom a-ove atum aphan churupik nai. Alanglitum pirthe along kosonsi khei kereng dun nangji ma, isi akhei kereng dun nangji ma pote alanglitum along kamatha jakong do. Lasi non hachong sitame mondir kekim pu alam aputhak tovar kachela atum chot ta lapu-an an ta nangpu. Lasi lapen komane han lapu pubom, lapu ta kali akhei aphansi nangkipu bang. Nangtum Karbi atum ke suwa do. Nangtum ke lu-o Karbi akhei ke, jo direct si akhei ansi pudet ti. Komane inut banghini ludet ta hadi. Labang itum ta chetmit nang. Sitame neli sitame luvok. Te inut banghini luvok pule anuttin ne kibiaji kali. Kali mati. Lasi alanglitum halaso ateng, aphrang ateng si nangpinbom langbom itum a-Karbi aphan. Lasi non ephrang abang ke alanglitum aphan name songjapo songjapi aphan nelitum khobor pidap prang prang nai lapen emethang name un-an resep pensi do nai. Lahenlo neli kachiningri nangtum abang ke. Suvat do pu monit itum alanglitum aron kroikredetlo, ili ke suvat do pu. Ilitum belek adet si dovetlo, halitum itum alongri kedovetlo. Alangtum aphan pa-disturb te alangtum adet chikimo ko-an amondir ma pachar nangji. Ante kopisi suvat do pule amondir dak nangkim nang la. Lale, lasi ini itum aphan nangkelang iropji angthek ason lake, halahai han rat pilap, pepen isak pilap, jo lahai angthek dak klangbom lo mati di. Lasi lake itum aphan suvat do pu amen kali, itum akhei aphan luvok pu lason lapen kopi aron ma lahai longle philang thanta, kopi aron si mondir kepakim ma, kopi aphan si mondir kekim ma, lahai aphan ta ilitum akenangsot kachere nai. Ilitum ke Arnam aphan kelang namsedet pu kali, halaso adhorom aphan kelang namsedet pu kali. Itum aphan adhorom si nangpi-etlo aphrang pen, itum ke Hemphu aphan de. Karbi atum ke hako pen nangkeplang sitame aron barim si nangkeplanglo. Lapen non ke belek belek adhorom ke dobom pulo mene he. Sitame dhorom ke nangpibetlo aphrang pen ta. Itum kekroidun pu aphan chot anvetlo. Itum Karbi aphan tame, si kechotpi ke aphrang si nangthakvetlo. Langdam pulo tangte bang ta thilo, ili ta thilo. Ajat adhorom le rim sitame. Muthe ilitum kabor-ipon abang, ajat adhorom le rim tame kabor-i abang kenangsot hala aphan chot anvetlo. Lasi itum ta lapu-an si rengdunbomlo, ako pen non an tame tudunbomlo so pirthe along. Non ke ilitum ingthin chepathe nai, itum pherere nangne, aron atang pen ke phere nangne, aron atang pen te phere nai. Itum hala abang si matha nai, bang akhei lo pen ilitum angton ma phere lap nangne. Neli kachiningri kangtung abang ke jong hele thek, jong hele re amonit pusitame aron si phere chot nai bang akhei aphan ta. Neli kipu abang ke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat non ove kimi atum sitame methang akhei aphan chepherere chot lapu ta kali dei. Bang akhei pen itum lam ta chedan hai nai, lam chepangjangdun hai nai, aron pen ke lam ta chedan nai dei. Jakong lithor pulote tame elam pen koson aron ma kachedan thek an aram alam ang chedan dandun nai chepaklang nai. Kethek ason methang hiar chepaklang chot lapu abang ke kali dei nangpo. Bang akhei atum aphan itum kethek chepaklang nai. La tangte bang nangpherepo itum aphan. Mane nangchurso silo, nangchongthui rok relo, nangchortuk rok relo. Non ke itum aphan dovok pajok si ison pen ison alam, ison pen ison alam nangpaklang klang nangthe dei. Lasi non ke thekbom, rebom, chinibom apot Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame ning thelo. Nanglitum kadokave sitame lapuson kesung keboi methang Karbi hian along, kesung keboi along kacheram thekji aphan lapen sap sap chethan pon prepri nang la longle phelang kepek abang heno kenangsot. Non la-an amondir kethe sitame komat alongle tong kepek nang le chinidetlo, ta longle thaksi ke mati dei mondir ta. Si Karbi alongle lone, bang alongle lone labai chinidetlo. Ta Karbi Anglong arlo le he. Apotsi ilitum lahai longle phelang kepek abang mondir kim amen, kaprek kaprek alanglitum room bhara kedo amen dei. Kheti keklem amen, lahai longle kepi abang cheribom si keme, athe pirthe along monit si chanbomji, mo mantuni akai ke, ilitum adet ta monit chesengpikji, lasi ilitum non pen chesengmek abang akenangsot, lasi neli bangso video abang la-anlo, bang akhei pen kachingki kachethan abang chere nai lapen chelang chari nai, nahok alongri non Karbi Anglong adang thebi sitame, asontin amat ke songjapo songjapi atum ke menmen ke nangchardun ade, lasi ili si kopi akotona si kedobom, kopi alam si kechedanbom ma halaso along itum achesengmek abang akenangsot. Lasi nahok le do, nahok le dam tame ilitum kacheremek abang akenangsot. Lahelo. Kardom.